Filistinor házar házar gura bura, maiya morot beggúne zanore fanir moto bebohár gorer. Aijja Baitul Mukaddas yián bainde de, Hozorot Sulaiman alaihissalame jinnat ólor ata, jinnatore ordar di di, illa durottún durottún, faárottún fattór ani ani, Baitul Mukaddasore bander, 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 bainda bóle oddók óiye, etór mazé mor muhtaram buzurg dustó, Eddin bóle Azrail feresta, "Ó Sulaiman, tuáñr viza céc ói giyé goi, tuáñttú zagói foribó." Baitul Mukaddas bañdér de thaimot complete no bañdá, bañdá oddók óiye de. Etór mazé Molakul Mout feresta hoó de, "Ó Sulaiman, tuáñr dase duniyair mazé tákonor ze uggwá viza accíl, viza ibár date giyé goi, fura giyé goi, tui duniyait tái no faribá, tuáñttú zagói foribó, zagói foribó." کسے کسے بادشاہ تاجدار شل بسی، او خزینہ بالاخانہ شان شوکت کیا ہوئی۔ Mor muhtaram buzurg dustó, Hozorot Sulaiman alaihissalam hoó de, "Ó Azrail, añáttu duniyair mazé táibolla mone hoó de no, mogor Allah Rabbul Alamin, Allahr ekkán gór bañdibolla añáre daitto diyé, daitto yián añáttu aijjó buzái diya no. Allahr zodi farot dóile apil gorí, añár hayat tán hoto din Allah barai dito na." Táibolla acá gorí de no, mogor Allahr ekkán añáttu ekkán ki asé, daitto asé. Allah añáre ekkán Allahr gór banai diyé ya, Allahr gór yián aijjó complete no. Etodin bainda óban añáre ekka Allahre hoi, añár hayat tán ekka lamba gorí do na. Molakul Mout feresta Azraile hoó de, "Ó Allahr poigambor Sulaiman, añáttu Allahr hañsé apil goríbolla komota nai. Zodi farot dóile one faribá, one Allahre hoi zo, Allah zodi kobul gore dóile onor hayat barai dit fare." Hozorot Sulaiman alaihissalam bóle, dunú át tuli Allahr hañsé foriyad goró, "Rabbul Alamin, añí dase duniyair mazé táibolla saidde no, mogor Allah tor gór ziyánor mazé házar házar poigambor aibo, ziyánor mazé Isa poigambor ai, duniyair musolman bekkúnore ek buda goríbo, ettefak goríbo, Yuhud Nasara ólore duniyaittún hótom goríbo. E Baitul Mukaddas aijjó bainda no, ó Allah, yián bainda óban hayat tán barai do na." Allah Rabbul Alamin bóle dhak mari hoór, "Ó Sulaiman, إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون." Hayat zedin furai zaiboi, 1 sekend ó barai diya no zaibo, 1 sekend homai ó no zaibo. Hayator viza furaile añí zagói foribó. Tái no faribá, tuáñttú ki zagói foribó? Añí zagói foribó. Sulaiman alaihissalam, "Allah, añí zaiyum boi thík asé, mogor jinnat un beci hóraf zat, un hotá no mane de zat, añí zodi no táki dóile Baitul Mukaddasor ham no goríbo, ítara dase no bañdibo. Ó Allah, tor gór addenna tái zaiboi." Allah hoó de, "Ó Sulaiman, قدر قدرت تو داری، هر چه خواهی کنی، مردہ را تو جان بخشی، زندہ را بجا کنی." Tui tension no goijjó, añí dase ítarar ata Baitul Mukaddasore furussaf bandaiyum, etodin Allah tuáñr dead body ziyán asé yián, mora gas ziyán asé yiánore yó gondó no fan, no foóñse fan, illa bac no fan gorí zinda asé fan rakíyum. Ar muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alaminor order loiyóre Hozorot Sulaiman alaihissalam mari félaiye, mehrabor mazé laçi dóri tiyai roiye, ítara buzér de Sulaiman zinda asé, bandar roiye, bandar roiye, bandar roiye ya. Allah Rabbul Alamin ui asé de zuwa, uiyóre hoó de ui, Sulaimanor laçir tolottún goli bútore bútore hái, zedin Baitul Mukaddas bainda óibo, edin laçire hái Sulaimanore félai diba ya. Uiye goli goli hár, jinnat ókkole bander bander, zedin complete bainda ói giyói, edin bóle Sulaiman alaihissalamor laçi báñgi, Sulaiman alaihissalam dáp gorí fori giyé goi, jinnat ókkole buijjé de tiyai táite táite oggiyan ói giyé de bálla, ibáre test gorí só, Illa zontoro lagai di test goredde. Jinnat ókkole buzi faijje de íba aijjar mora no, bout din agor mora ya. وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة: مدمن الخمر والعاق والديوث الذي يقر في أهله الخبث. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: سألت النبي صلى الله عليه وسلم: أي العمل أحب إلى الله؟ قال: الصلاة على وقتها. قلت: ثم أي؟ قال: بر الوالدين. قلت: ثم أي؟ قال: الجهاد في سبيل الله. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من ولد بار ينظر إلى والديه إلى والديه نظرة رحمة إلا كتب الله، إلا كتب الله له حجة مبرورة. بكل نظرة حجة مبرورة. قالوا وإن نظر كل يوم مرة. قال نعم، الله أكبر وأطيب. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Bekkúne tinbar eklasor sáñte durud corif fori. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. Muazzaz hazirin, Hazrat ulamae din, murubbiyane ezam, juwanane Islam, pordar aralor izzotor ma ar boin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Mohan Rabbul Alaminor lakó koti cúkur, alhamdulillah. Ze Rabbul Alamine háyate rakí, aramiyotor sáñte rakí, Kurani mahfilor mazé aibálla, boibálla toufik dan goijjé de Allah Rabbul Alaminor dorbarot koti koti cúkur, alhamdulillah. Hás gorí hususan añí uggwá gunágar, onorár dóilla dami manúic ókkolor hédmotor mazé házir ói Allah pake dua loibálla toufik dan goijjé de yián Allar dorbarot házar házar cúkur, alhamdulillah. Alhamdulillah, añár boro báiye ecár nomaz óite bout hon fán dami nosíhot ól pec goijjé. Añí onorár hédmotor mazé Kurane Pakor bútottún mochúr duwá ayat telawot goijjí. Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ogona hádis ólor bútottún duwá uggwá hádis corif telawot goijjí. Allah zodi toufik de dóile inor matahati kissú hotá hoi olfo cómor mazé bidai diyum buli acá gorir. Allah Rabbul Alamine añí gunágaror zubanottún foijjé de ayat de hádis mutabek hotá hoi faribálla toufik dan gorouk. Añára óilam de bekkún Allar gulam, Allar banda. Allah óilde añárar malik, añára Allar banda, Allar gulam. Bandar ham óilde bondogi gorá, gulami gorá. Allah Rabbul Alamine yó añárare banaiyé de gulami goríbolla, bondogi goríbolla. Añára zodi nizoré nize Allar bonda dabi gorí, Allar gulam diyan dabi gorí, zodi Allar gulami no gorí dóile, Allar zodi bondogi no gorí dóile, kiyamotor maçor maze Allar bonda boni házir ói no faijjum. Etolla añára beggúnottún háyate zetodin así etodin Allar bondogi gulami gorón nan añárar uore foroze ain. Allah Rabbul Alamine añárare banaiyé de. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah Rabbul Alamine formadde, añí insán odde jinnatore banaiyí de, ekmatro añí Rabbul Alaminor gulami goríbolla, bondogi goríbolla. Allaye añárare banaiyé de yó Allar bondogi goríbolla, gulami goríbolla. بندہ مات از برائے بندگی، زندگی بے بندگی شرمندگی۔ جز عبادت نیست مقصود از جاں، ما خلقت الجن والإنس عبثا۔ Allah Rabbul Alamine añárattún bondogir hók far. Zeilla niki maa bafe fuaindottún hók fa. Allah malike añárattún Allah Rabbul Alamin bondogir hók far, gulamir hók far. Hozorot Muaz ibn Jabal rodiyallahu taala anhu, Jalilul Kodor sahabi, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor wohi legite de ére bútottún ekzon accíl, Hozorot Muaz ibn Jabal rodiyallahu taala anhu. E Muaz ibn Jabal rodiyallahu taala anhu formadde, كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار. Eddin Hozorot Muaz ibn Jabal rodiyallahu taala anhu loi Allar Habib Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam loi gadar uore suwar óiyore soforot zadde thaimot zaite zaite hoddúr giyé, Allar nobi dhak diye hoódde, "يا معاذ، أتدري ما حق الله على العباد وحق العباد على الله؟" Ó Muaz, Allaye añárattún ki hók far hoi faro né? Hozorot Muazottún Allar nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Ó Muaz, Allah óilde añárar malik, Allah malik Rabbul Alamin, Allaye Allar banda ókkolottún ki hók far hoi faro né?" Sahabaye keram rodiyallahu taala anhum ajmain, itarar ekkán adot accíl de, Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam zodi hono hotá fusár lodde óile, sahabaye keram ókkole hoito de, "الله ورسوله أعلم." Ya Rosulallah, Allaye añárattú ki hók far de yián, añára Allattú ki hók faiyum de yián, Allah de Allar Rosule beci zane, beci zane. Añárattún Allaye hodin hók far, añára hodin Allattú hók faiyum. Inor somporke zettót fusár loiye, Hozorot Muaze formadde, "Ó Rosul, Allaye añárattú ki hók far de yián, añára Allattú ki hók faiyum de yián, Allattú Allar Rosule beci zane, beci zane. Mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi hoódde, Muaz, Allaye Allar bondattú ki hók far hoi faro né? وحق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. Ó Muaz, Allah Rabbul Alamin fottí uggwá bondattún Allah Rabbul Alamin bondogir hók far, bondogi hók far. Allaye añárattú kiyór hók far ze? Bondogir hók far. Dui lombor mazé, ولا يشركوا به شيئا. Allaye Allar bonda ókkolottún diyan hók far. Hoón ze? Ek lombor mazé bondogir hók. Dui lombor mazé Allar sáñte cirik no gorá. Ek lombor bondogir hók. Dui lombor mazé cirik no gorá. Cirik guná diyan beci dhoóñr guná. إن الشرك لظلم عظيم. Gunár bútore sobse marattok guná óilde, beci dhoóñr guná óilde cirik guná. Etolla Rabbul Alamine ayat donattú ek lombor bondogir hók far, dui lombor mazé cirik no gorár hók far. Fottí uggwá bondattú Rabbul Alaminor bondogi gorá foribó. Dui lombor mazé Allar sáñte cirik no gorá foribó. Ek lombor bondogi gorá foribó, dui lombor Allar sáñte ki no gorá foribó? Cirik no gorá foribó. Allar nobi formadde, Muaz, Allar bondaye zodi e diyan hók adai goijjé de óile, bondogir zodi hók adai goijjé de óile, Allar sáñte zodi cirik no gore de óile, Allar bondaye bóle Allattún diyan hók faibo, diyan hók faibo. Añára zodi e diyan adai goijjí de óile, ekkán bondogir hók, dui lombor mazé cirik no gorí de óile, Allar bondaye bóle Allattú diyan hók faibo. ألا يعذب ولا يشرك به شيئا. Allar bonda zodi duniyait táite Allar zodi bondogir hók adai goijjé de óile, Allaye bóle Allar bonda ibáre honodin azab no dibo, azab no dibo. Hoboror mazé azab no dibo, hácoror mazé azab no dibo, jahannamor kothin azabottú basai Allah Rabbul Alamin manúic ibáre jonnotor girós banaibo. Jonnotor ki banaibo ze? Girós banaibo. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamin formadde, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Allah Rabbul Alamine diyan bóle faisala gorí félaiye, diyan cizor faisala Allah gorí félaiye. Hoón cizor ze? Diyan cizor faisala Allah gorí félaiye. Ek lombor mazé formadde, ألا تعبدوا إلا إياه. Allah Rabbul Alamin ek lombor faisala gorí félaiye de, añí odde one zetodin duniyar mazé hayate tákiyum, zetodin foran loi tákiyum, etodin añí odde onottún ekmatro Rabbul Alaminor bondogi gorá foribo. Hotodin gorá foribo de? Hayat zetodin así, etodin añí odde onottún Allah Rabbul Alaminor bondogi gorá foribo. Allah Rabbul Alamine formar, واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Allaye hoódde, bonda, nomaz eddin foille no óibo, ruza de asé ek bosór raikle no óibo, hayat zetodin asós, etodin Rabbul Alaminor bondogi gorá foribo. Tóile Rabbul Alamine hoódde, واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Yakin wát ibar maána óilde moot. Tóile mootor cóbdo ibáre Allah Rabbul Alamin yakin loi kiyólla bebohár goijjé hoóibar óle, muháddisine keram ókkole formadde, moot hoóde yián eén ekkán jinis, duniyair mazé mor muhtaram buzurg dustó, duniyair mazé zedún manúic asé, Allah no manedde asé né nái? Asé. Allaré no maniya bicí nái manúic? Allaré no manedde asé, Rosuloré no manedde asé, Kuran no manedde asé. Mogor moot hoóde yián eén ekkán jinis, duniyair mazé honó zate moot hoóde yiánoré no mane de nái. Moot hoóde yiánoré fottí zate biccác goré de tolla. Moot hoóde yián eén ekkán yekini jinis. Eddin ne eddin aññí edde honottún, duniya yiánottún mori zagói foribó. Mora foribó de hotágan fottí ezzone biccác zane no za. Etolla moot hoóde yián yekini né náki yekini no? Yekini de etolla bóli Allah Rabbul Alamine mootor wát ibáre de asé yekin loiyóre estemal goijjé, subhánallah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, añára bekkún eddin ne eddin moriyum. Zodi honó uggwá dhaktore eén hoó, tui zibonor mazé no moribi, eén zodi honó dhaktore hoó, dhaktoror hotá yián manibálla toiyar óibo né honikka? No óibo honódin, bolke dhaktor ibáre fool óibo de. Eén biccác zai añára moot hoóde yiánoré. Mogor mor muhtaram buzurg dustó, moot hoóde yián aibó, aibó. Hondin aibó de yián duniyair honó saintis ókkole foijjonto hoói no fare. Ehón boigyanik ókkol bicí torki óiye, saintis ókkol bicí torki óiye. Mogor mor muhtaram buzurg dustó, duniyair mazé zedún boigyanik asé, ítara bekkúne mili e hotágan hoói no faribó de, har moot hotonot óde yián hoói faribó né ze? موت کو مت دور سمجھو، موت ہے ہر دم قریب۔ کون ہوگا یار تیرا گور جانے کے لیے۔ Mor muhtaram buzurg dustó, cúde moot maincé hoói no fare de no, zibá Azrail asé feresta, molakul moot feresta asé, ibá de bóle Allaye zetón toral no de, yar age bóle har moot hotonot de yián hoói no fare. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, moot hoóde yián yekini, eddin ne eddin aññí edde honottún mori zagói foribó. Mori zaibar age age Allah Rabbul Alamin aññí edde honóre ziyánolla duniyar mazé fathaiye, ham yián aññí edde honottún age óite gorí redi ówa foribó. Age óite gorí ki táa foribó? Redi táa foribó. Mor muhtaram buzurg dustó, Hozorot Sulaiman alaihissalam eto boro uggwá powerful badcá, Allar hañsé dua gorédde, "رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي." Hozorot Sulaiman alaihissalam Allar hañsé dua gorér, "Ó Rabbul Alamin, one añáre kóma gorí do, maf gorí do. Allah, ó Rabbul Alamin, one añáre en ekkán badcáhi dan goró, ze badcáhi añí baade honíkkare no diba. Éilla ekkán añáre ki do? Badcáhi dan goró." Hozorot Sulaiman alaihissalame Allattún dua goijjé, Allah Rabbul Alamin Hozorot Sulaimanore en ekkán badcáhi diyé, duniyair mazé honíkkare no de den. Allah Rabbul Alamin eto boro badcár malik banaiyé. Mor muhtaram buzurg dustó, duniyair mazé sairgúa boro boro razaye hókumot goijjé badcá. Kintu goilleyó Nomrude goijjé, insanore goijjé de, Bukta Nozore goijjé, insanore goijjé de. Hozorot Sulaiman hoó de ibá insanor badcá no, jinnat óloró badcá, batacoró badcá. Allah zedún prani mohluk banaiyé, bekkúnor uore de asé hókumot goijjé de eto boro powerful badcá. Hozorot Sulaiman hoó de ibá cúde badcá accíl de no, duniyair mazé Allah Rabbul Alamin zedún bóle prani mohluk banaiyé, Fottí mohlukor dase bacá zanito, subhanallah. Eto boro bacá duniyait ar asé né? Accíl né? Nai. Mor muhtaram buzurg dustó, e Sulaiman alaihis salatu wassalam, ziyán Baitul Mukaddas asé Falastinor mazé, aziya ze Baitul Mukaddasore rokká goríballa buli Filistinor házar házar gura bura, maiya morot bekkúne zanore fanir moto bebohár gorer. Aziya Baitul Mukaddas yián bainde de, Hozorot Sulaiman alaihis salame jinnat ólor ata, jinnatore ordar di di, illa durottún durottún, faárottún fattór ani ani, Baitul Mukaddasore bander, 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 bainda bole oddók óiye, etor mazé mor muhtaram buzurg dustó, ekdin bole Azrail feresta, "Ó Sulaiman, tuáñr biza céc ói giyé goi, tuáñttú zaga foribo." Baitul Mukaddas bander de thaimot komplít no bainda, banda oddók óiye de. Etor mazé Molakul Mout ferestaye hoó de, "Ó Sulaiman, tuáñr dase duniyair mazé tákonor ze uggwá biza accíl, biza ibar dheit giyé goi, fura giyé goi, tui duniyait tái no fariba, tuáñttú zaga foribo, zaga foribo." کسے کسے بادشاہ تاجدارش البسی، او خزینہ بالاخانہ شان شوکت کیا ہوئی۔ Mor muhtaram buzurg dustó, Hozorot Sulaiman alaihis salam hoó de, "Ó Azrail, añáttu duniyair mazé táibolla mone hoó de no, mogor Allah Rabbul Alamin, Allar ekkán gór bañdibolla añáre daitto diye, daitto yián añáttu aijjó buzái diya no. Allar zodi farot dóile apil gorí, añár hayattan hoto din Allah barai dito na." Táibolla acá gorí de no, mogor Allar ekkán añáttu ekkán ki asé, daitto asé. Allah añáre ekkán Allar gór bana diye ya, Allar gór yián aijjó komplít no. Etodin bainda óban añáre ekka Allare hoi, añár hayattan ekka lamba gorí do na. Molakul Mout feresta Azraile hoó de, "Ó Allar poigambor Sulaiman, añáttu Allar hañsé apil goríbolla komota nai. Zodi farot dóile one fariba, one Allare hoi zo, Allah zodi kobul gore dóile onor hayat barai dit fare." Hozorot Sulaiman alaihis salam bole, duno át tuli Allar hañsé foriyad gorer, "Ó Rabbul Alamin, añí dase duniyair mazé táibolla saidde no, mogor Allah tor gór ziyánor mazé házar házar poigambor aibo, ziyánor mazé Isa poigambor ai, duniyair musolman bekkúnore ek buda goribo, ettefak goribo, Yuhud Nasara ólore duniyaittún hótom goribo. E Baitul Mukaddas aijjó bainda no, ó Allah, yián bainda óban hayattan barai do na." Allah Rabbul Alamin bole dhak mari hoór, "Ó Sulaiman, إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون." Hayat zedin furai zaiboi, ek sekeno barai diya no zaibo, ek seken homaiyo no zaibo. Hayator biza furaile ai zaga foribo. Tái no fariba, tuáñttú ki zaga foribo? Ai zaga foribo. Sulaiman alaihis salam, "Allah, ai zaiyum boi thík asé, mogor jinnat un beci hóraf zat, un hotá no mane de zat, añí zodi no táki dóile Baitul Mukaddasor ham no goribo, ítara dase no bañdibo. Ó Allah, tor gór addenna tái zaiboi." Allah hoó de, "Ó Sulaiman, قدر قدرت تو داری، هر چه خواهی کنی، مردہ را تو جان بخشی، زندہ را بجا کنی." Tui tension no goijjó, añí dase ítarar ata Baitul Mukaddasore furussaf bandaiyum, etodin Allah tuáñr dead body ziyán asé yián, mora gas ziyán asé yiánore yó gondó no fan, no foóñse fan, illa bac no fan gorí zinda asé fan rakiyum. Ar muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alaminor order loiyóre Hozorot Sulaiman alaihis salam mari félaiye, mehrabor mazé laçi dóri tiyai roiye, ítara buzedde Sulaiman zinda asé, bandar roiye, bandar roiye, bandar roiye ya. Allah Rabbul Alamin ui asé de zuwa, uiyóre hoó de ui, Sulaimanor laçir tolottún goli bútore bútore hái, zedin Baitul Mukaddas bainda óibo, edin laçir hái Sulaimanore falai diba. Uiye guli guli hár, jinnat ókkole bañder bañder, zedin complete baindá ói giyói, edin bóle Sulaiman aláihis salamor laçi báñgi, Sulaiman aláihis salam dáp gorí fori giyé goi. Jinnat ókkole buijjé de, tíai táite táite oggyan ói giyé de bálla, ibáre test gorí só, illa zontoro lagai di test gorédde. Jinnat ókkole buzi faijjé de ibá aijjar mora no, bout din agor mora ya. Ibá to bout dinor agor mora, añára etodin asé buli thári, edin ken duk goillám. Aijja mor muhtaram buzurg dustó, Sulaiman eto boro powerful badcá, zibá jinnatore hókumot goijjil, batacore daze hókumot goijjil. Hozorot Sulaimanor biman accíl de batac, airport no laito, pilot no laito, zeto zere mone hoó re, طرفة العين جهاں برهم زند، کس نمی‌آرد که آ جا دم زند. Subor mail fata no firaite, zere zaito mone hoó, zeto kilomitar ók, ere foóñsile, subhanallah. Aijja eto boro badcá foijjonto hoto moribo de yián hoi faijjé né? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, añí doniya hoto no zaiyum de hoi no fari. Ebadot goijjum hoi boi roiyí de, Allar bondegi goijjum hoi boi roiyí de. En ekkán cómoi aibo, añí donore mosjid golibolla suzuk no dibo. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamine ek nombor mazé faisala gorí diyé de, ebadot har goríyum de ekmatro Allar, hotodin goríyum, zetodin foijjonto añí donor moot no aiyé, moot aiyé foijjonto añí donottún Rabbul Alaminor bondegi gora foribo. Yián óilde Allar ek nombor faisala. Nombor 1 Allar faisala ki? Zetodin hayat así, etodin ebadot honíkkar gora no zaibo, ekmatro gora zaibo de har? La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, nomaz foriyum, bála amol goriyum, Allar hotá maniyum, Allar hukum mozin soliyum, Allah mana goijjé tún masiyum, maniyum, zetodin moot no aiyé, zetodin hayat asé, etodin mana tá foribo. Yián óilde Allar ek nombor faisala. Allah Rabbul Alamin dui nombor faisala gorédde, ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Allah Rabbul Alaminor dui nombor faisala, Allah hoódde, añár banda, duniyair mazé zetodin táiba, etodin Allar ebadot goriba, goriba, Allar ebadotor fore dui nombor mazé zar maiddome duniyai deikkó, zarar wasita loi duniyait aái dhoóñr manúic boinno, zarar wasita loi duniyai hamai faror, zarar maiddome duniyair moza buk gori faror, zun ma baf, e ma baforó zetodin moot no, hayat zetodin asós, etodin ma bafor sáte balai gora foribo. Allar hukum zetodin, ebadot zindilla moot foijjonto gora fore. Allah Rabbul Alaminor dui nombor faisala, Allah hoódde, وبالوالدين إحسانا. Ó duniyair mazé fuain ól, Allah Rabbul Alaminor dui nombor faisala, zetodin foijjonto hayate asós, ma baf duniyait táile tákar obostát, ma baf zodi duniyattún mori giyé óile, Allar hotá zilla moot foijjonto manibi, illa ma bafor sáte balai zibon bór gora foribo. Ma bafor sáte balai hoddin gora foribo? Ma bafor hédmot hotodin gora foribo de? Zilla moot foijjonto Allar ebadot gora fore, illa moot foijjonto ma bafor etaat gora foribo. Endilla ma bafor hédmot añí donottún zetodin así, etodin ma bafor hédmot gora foribo. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة. Honó uggwá zodi nizor ma bafore naformani gorédde óile, ma bafor hédmot no gorédde óile, ma bafore hoctho dedde óile, ma bafor hotá no manedde óile, Allar nobir pak zubane formadde, illa manúic ibá, ibá zodi Junaid Bogdadi óiye dóiliyo, Abdul Kader Jilani óiye dóiliyo, Allama Saidir moto boro alem óiye dóriyo, mogor maa baf ziba asé ibar zodi naformani goródde óile, maa bafor hotá no manodde óile, Allar nobir pak zubane formadde, jonnot behesto haram gorí diye. Allah jahannam wajib gorí dibo, jonnotore ki dibo ze? Haram gorí dibo. Mor muhtaram buzurg dustó, etolla Allah Rabbul Alaminor dui lombor faisala, وبالوالدين إحسانا. Allar ebadot zilla añára moot foijjonto goijjum, Allar hotá zilla moot foijjonto mainnum, nomaz zilla moot foijjonto goijjum, illa Rabbul Alamin formadde, ayat de honottún nizor maa bafor hédmot, maa bafor hotá, maa bafore zotton gora, maa bafore de asé muhabbot gora, maa bafottú ziyán lager yián diya, ek din dile no óibo, dui din dile no óibo, ek bosór dile no óibo, dui bosór dile no óibo. Allah hoódde zetodin no moros, etodin maa bafottú ziyán lager, maa bafottú zetón ziyán zorurot yián fura gora foribo. وبالوالدين إحسانا. Yián Allar dui lombor faisala. Ek lombor faisala óilde, añára hayate zetodin así, etodin har hotá maniyum? Allar hotá maniyum. Allar hotá manar fore dui lombor mazé ayat de hone, duniyar mazé zetodin tákiyum, etodin nizor maa bafor hédmot gora foribo, maa bafor sáte bálai gora foribo. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, zara bole duniyar mazé maa bafore razi gorí faribi, Arcor malik Allah Rabbul Alamin ibar loi bole razi ói zaibo, razi ói zaibo. Duniyar mazé zodi añára maa bafore zodi razi gorí faijjí de óile, maa bafore zodi añára hédmot gorí faijjí de óile, maa bafor hédmot gorí, maa bafore razi gorí faijjí de óile, Allar nobir pak zubane formadde, رضا الرب في رضا الوالد. Duniyar mazé zodi maa bafore razi gorí faijjó de óile, Allah Rabbul Alamin manúic ibar bole ebadot loi Allah razi ói zaibo, razi ói zaibo. Mor muhtaram buzurg dustó, hono uggwá fua duniyar mazé zodi maa bafore naraz goijjé de óile, maa bafore duk diye de óile, maa bafore ocanti gorer de óile, Allar nobir pak zubane formadde, iba zeto boro muhaddes sáb óibo, zeto boro mufti sáb óibo, Allah bole ibar loi razi no óibo, razi no óibo. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, maa bafor sáte bálai gora, maa bafor hédmot gora, yián hoto boro ekkán ebadot soya. Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhu, boro sahabi, Hozrot Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhu, Allar Rosulottú fusár lodde, "Ya Rosulallah, ó Allar Rosul, ya Rosulallah, أي العمل أحب إلى الله؟" Hozrot Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhu, Allar nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, amol to beci asé, sodka gora asé, zakat diya asé, nomaz fora asé, ruza raká asé, jihad gora asé, amol beci asé, nek amol. Mogor ya Rosulallah, amol ól asé de ére bútore Allah beci dei fare de amol, Allaye beci muhabbot gore de amol, hon amol goille Allaye Allar bonda ibare beci dei faribo, Allaye muhabbot goribo? Ya Rosulallah, illa amol innare dahái do na." Hozrot Abdullah bin Masud hoódde, "Ya Rosulallah, amol to beca beci asé, kintu edin amol to añí no dekír, mogor hon amol goille Allah añár loi razi óibo, Allah añár loi de asé mani kúci óibo, illa amol innare dahái do sai." Allar nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Ó Masud, duniyar mazé zedin nek amol asé, jihad gora hoó, hoj gora hoó, illa ruza raká hoó, toblig gora hoó, madrasat fonná fora hoó, e amol ólor bútore sobse barik amol, ze amol ín goille Allah razi óibo, amol ín ki hoi faron né? قال الصلاة على وقتها. Thík thaimor uore nomazor adai goron. Yián óilde Allah beci dei fare de amol, subhanallah. Duniyar mazé zedin amol asé, ére bútore sobse barik amol, ze amol ín goille Allah Allar bondar loi beci razi ó, yián óilde ki amol ze? Nomazore kiyór uore foron? Woktor uore, thaimor uore foron. E nomazore Woktor uore foille hoilla dami bana soya. Mor muhtaram buzurg dustó, Abdullah bin Mubarak rahmatullahi alaihi, e nam ze monot táibo né? Tabiin olor bútore, tabiin hoóde zun sahabaye keram ridwanullahi anhum ajmain, ítarare lot faiyé, ítarar suhbot faiyé, ónora hoóde ki? Tabiin. Hozorot Abdullah bin Mubarak rahmatullahi alaihi íba boro muhaddis accíl, boro Allar woli accíl, zeilla elomot boro, Allah Rabbul Alamin íbare duniyar etebare yó tuáñgor banail, duniyar etebare yó doulot diyé, duniyabi doulot ó diyé, ahérator ki ó diyé, yáni duniyar maze yó beci barik tuáñgor accíl. E Abdullah bin Mubarak rahmatullahi alaihi, ziba tabiin olor bútottu accíl, fokih accíl, illa dase beci sahawat gori accíl. Abdullah bin Mubarak rahmatullahi alaihir gór accíl de bóle e zomanat dui tala. Ho tala asé? E tala, e zomanat zudi dui tala gór asé de óile, íba tuáñgor né naki gorib ze? Mor muhtaram buzurg dustó, etolla e Abdullah bin Mubarak rahmatullahi alaihi dinor maze hadisor doros de, dinor maze dase toblig gore, dinor maze dinor ham gore, rati ecar nomaz fori, illa mosjidottún zai, dui talar uore bóle uçí, Abdullah bin Mubarak rahmatullahi alaihi lamba kerat loiyóre, raite rait bór bóle tahajjudor nomaz forito. Foroz ín baade raite rait bór ki foitto de? Tahajjudor nomaz foitto de, subhanallah. Aziya mor muhtaram buzurg dustó, añára fañs wokto foroz nomaz fori no farir. E Abdullah bin Mubarak rahmatullahi alaihi moronor fore ek Allar woli rahmatullahi alaihi sopnot deker de, Abdullah bin Mubarak rahmatullahi alaihi jonnotor maze gurafira gorer, jonnotor maze solafira gorer. Allar woli íba fusár de, Abdullah bin Mubarak, Allah Rabbul Alamin, tui duniyar maze zedin amol goijjó, amol ídor bodola Allaye tuáñre diye né. Tui to duniyar maze beci nek amol goijjó ya. Tui to duniyar maze amol ekkán baki no rakó, edin amol goijjó, amol ín bekkínor bodola Allah Rabbul Alamin tuáñre diye né osai. Abdullah bin Mubarak rahmatullah fusár de, Abdullah bin Mubarak rahmatullah alaihi formar de, ó Allar woli, Allah Rabbul Alamin cúde amol goijjí de amolor bodola diye de no. ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. Allah hoór de, añí amol goijjí de amolor bodola faiyí de 100%, amolor bodola hodún? 100%. Mogor Rabbul Alamin, añí Abdullah bin Mubarak loi razi ói, Allaye añáre bonasi zaitá ebadot gorí faiyí de, yáttun bare dabol bonasi diye ya. Ebadot gorí faiyí de, yáttun bare Allah taala añáre aró ki diye? Jonnotor maze barai diye, subhanallah. Mor muhtaram buzurg dustó, cúde Abdullah bin Mubarakore dibo de no. Allah Rabbul Alamin jonnotot zaile jonnoti ólattú fusár loibo, يا أهل الجنة, ó jonnotot aiccó de manúic ól. Allaye jonnoti óla fottí ekzonottú fusár loibo de, ó jonnotot aiccó de manúic ól, هل رضيتم, tuáñra añár loi razi ói giyó né? Allaye añáráre razi goríbo de jonnotot zaile, subhanallah. Allaye hoibo de, ó jonnoti óla manúic ól, tuáñra añár loi razi óiyo né? Jonnoti óla bekkúne hoibo de, وما لنا لا نرضى. Ó Allah, tuáñr loi kiyólla razi no óitam? Añára cúndor no accílam, cúndor banaiyós, tuáñgor no accílam, tuáñgor diyós. Ó Allah, duniyar maze bibi uggwá accíl, eçé zedún sai yáttun beci diyós. ما لم تؤت أحدا من خلقك. Ó Allah, zedin fottí ekzone hoibo de bóle, añáre zedin diyós, edin ibáre no dos, ibáye hoó de, Allah, añáre zedin diyós, ibáre no dos. Allah, tui edin neemot diyós, tuáñr loi keéngorí razi no óiyum? Etor maze mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamin formaibo de, ó jonnot aiccó de manúic ól, añí de asé yáttun bare tuáñralla barik ekkán ciz raikkí, subhanallah. Yáttun bare Diyé de yáttun bare aró dami, yáttun bare dami, yáttun bare kimoti ciz añí tuáñralla raái diya. Yáttun bare aró ki? Jonnoti ola bole bekkún taajjub óibo, Allah, yáttun bare aró dami ki ciz óit fare? Yáttun bare aró bari ki ciz óit fare? Añárattú to buzón no aiyér. قالوا يا رب وأي شيء أفضل من ذلك؟ Ó Allah, yáttun bare aró dami ki ciz yián ki añára buzi no farir? Allah Rabbul Alamin hoó de, ó jonnoti ola ól, Adom alaihissalam edde Hawa alaihissalamore jonnotot diyíl né? Diyíl de no na? Cóitanore jonnotot diyíl né no de? Adom alaihissalamor age jonnotot accíl de cóitan, cóitanor baade Adom edde Hawa accíl, accíl né no accíl? Tóile Allah ítarare jonnotot di, jonnotottú bair gorí diyé né no de? Diyé de no né? Allah naraz óiye de tolla. Allah Rabbul Alamin hoó de, ó jonnotot aiccé de manúic ól, añí tuáñralla ekkán ciz raái diyum, ki hoi faro né? Allah bole, zettót jonnoti ola jonnotot zaibo, fottí din cúkkurbare jonnoti olar loi Allar loi uggúa bole sommilon mahfil goribo, subhanallah. Jonnotor maze ki goribo de? Uggúa uggúa mahfil goribo, sommilon goribo fottí cúkkurbare. Etolla cúkkurbar óiye de dami. Allah Rabbul Alamin Adom giya Hozorot Muhammod Mustafa alaihissalam kerat foribo, Daud alaihissalam kerat foribo. Allah Rabbul Alamin nize sura Rahman telawot goribo. Kuran ibá eto dami diya. Allah ye sura Rahman foribo, Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam sura Yasin telawot goribo, Hozorot Daud alaihissalam Zobur, sura Toha telawot goribo, subhanallah. Iín céc ónor baade Allah ye bole hoó de, ó jonnoti ola ól, tuáñrattú kissú ciz saibor asé né? Dhoóñr manúic aile hotá hoi baade kissú saibor asé né, hoó né no hoó ze? Allah ye hoó de, tuáñrattú kissú saibor asé né? Jonnoti ola bekkún bilbilaibo no, Allah ki saitam? Añárar bekkín diyos, kolfona no gorí de din diyos, ó Allah añárar dárona nai de din diyos, ó Allah ki saitam, ki saitam? Allah hoó de asol jinis ziyán asé yián táigiyoi, yián sai bolo toratori. Ítara bole hoó de ki táigiyoi de Allah añára to no sinir. Etón ammá de alem ól to aibo, boro boro alem ól to aibo de, ó moloi sáb ól, tuáñrare sára duniyair maze tái no fari. Aijja yó tuáñrare lager, Allah ye ekkán ciz saibor táigiyoi buli hoór, yián toratori sai bole to hoór, Allattú ki fai de yián añárare ekká buzai do na. Jonnoti olaré bole hoó de alem óle, moloi óle, hókkani alem óle. Ó jonnotbasi ól, Adom alaihissalam edde Hawa alaihissalamore jonnotot dil né no dil? Hoó de dil to, cóitanore dil né no dil? Dil. Tóile diba de na leké diye ítarare, ítarare górottún jonnottú bair ká gorí diye? Hoó de Allah naraz óiye de tolla. Ki óiye de? Allah naraz óiye de. Yá, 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 dónore jonnotor maze bekkín diye, húr ól diye, kilman diye, bilding diye, gór diye. Zodi Allah naraz ó, Adom edde Hawar dóilla bair gorí dibo yá. Kiyá hoó ze, ar bodda tará añárare zaga diye de, añárare táibar diye. Ítara zodi añárare bair ói zai óile, táibar kudrot asé né de? Ó jonnot aiccé de manúic ól, Allah ye añárare diye diye, bekkín diye, Allah zodi naraz ói bair gorí de óile, añí hoó de onottún zaibar zaga hoçé zai? Etolla aijja añáralla beci good luck yián, yián beci cúndor mouka. Allah zettót maze saibolla, Allattú añára bekkún mili ekkán ciz sai felai goi. Allare bekkúne mili hoi goi, ó Allah, añára tottú ekkán jinis sair, yián óilde zibonot añárar loi honodin naraz no óibi de yiánor, añárar loi honodin naraz no ói, añárare bair gorí no diba de yiánor, añárare ekká garanti do na. Añárare ekká ki do? Zibonot añárar loi ki no óiba de yiánor? Naraz no óiba de yiánor. Allah, añára bout dóilla guná gorí tákileyó, añárar loi zibonot naraz no óiba de yiánor, añárare ekká garanti do na. Allah bole de, ó jonnoti ola ól, أنا أعطيكم أفضل من ذلك. Yián óilde ki hoi faro né? أحل عليكم رضواني. Allah bole hoó de, ó jonnoti ola ól, ocánti no óiba, ocánti no óiba. Añí Rabbul Alamin tuáñrar loi razi ói giyí goi. فلا نسخط عليكم بعده أبدا. Añí tuáñrar loi razi ói giyí goi, tuáñrare garanti dilam, añí zibonot tuáñrar loi honodin naras no óiyum, naras no óiyum. جنت دوزخ یا رب کیا کروں، آرزو ہے میں تجھے دیکھا کروں۔ حور غلماں جتنے نعمت ہائے تو، سب سے بڑھ کر نعمت دیدار تو۔ Mor muhtaram buzurg dustó, e Abdullah bin Mubarak jonnotor maze gurer, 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 gurer. Allar wali fusár lodde, Abdullah bin Mubarak, jonnotor maze, duniyair maze beci amol goijjila, tahajjud bad no do, ecerak bad no do, awabil bad no do, dai gonda bad no do. Edin amol goijjó, amolor bodola diye né? Tuáñr amolor bodola Allah diye né? Abdullah bin Mubarak rahmatullah alaihi hoódde, amolor bodola no, zedin goijjí iyattún bare barai diye, subhanallah. Mogor mor muhtaram buzurg dustó, sobse boro afsusor hotá ki hoi faro né? Hone hoódde? Abdullah bin Mubarak hoódde, sobse boro afsusor hotá óilde ki hoi faro né? Hoódde yián ki? Ó Allar wali, Allaye añáre jonnotot amol goijjí de inor bodola beci diye, beci diye. Mogor beci asujjo hotá óilde ki hoi faro né? Beci taajjubor hotá ki hoi faro né? Añár góror dháke uggúa hoijja accíl, ki accíl de bóle? Abdullah bin Mubarak rahmatullah alaihir góror dháke uggúa ki accíl de? Hoijja accíl. E hoijja uwá hoddin age mara giyé, hoijja mara zonor fore Allah Rabbul Alamin hoijja ibare jonnot diye, kes asé? Hoijjare jonnot diye, diye, diye. Mogor baze mor muhtaram buzurg dustó, Allaye hoijjare bóle jonnot diye diyan. Abdullah bin Mubarak rahmatullah alaihire ze jonnot diye, jonnot yíanottún bare kimoti sai diye, subhanallah. Hoijjare diye diyan, Abdullah bin Mubarak rahmatullah alaihire diye de, yíattún bare dami jonnotor giros banaiye, subhanallah. Abdullah bin Mubarak rahmatullah alaihir hotá yián beci taajjub lage. Allah tuáñre goijjí de yíattún beci diye. Mogor uggúa hoijja, ziba muhaddes sáb no, ziba mufti sáb no, hotib sáb no, amir sáb no, ziba duniyar dine din bór oil loiyóre luwali táke, Allah ibare jonnotor giros banaiye de. Añí Abdullah bin Mubarakore diye de, yíattún bare dami jonnot diye. Yían ammá de añí ekka taajjub gorí. E Allar wali ibá bóle gúmottu uçí, e location loi dóriyóre, e gór yián tuaite giyé, gór yiánot zaiyóre hoódde maiyafuaré dóijje fordattú sai, ó maiyafua, tuáñr cámi hoçé? Hoódde añár cámi mara giyé. Thík asé, buzílam, ó lamba gór dahá zadde usal gór, yián hár? Hoódde yián óilde zogot basa, zibá Abdullah bin Mubarak rahmatullah alaihir bari. Hár bari bóle? Abdullah bin Mubarak rahmatullah alaihir gór. Hoódde manúic ibá keén accíl? Ó mare keén keén accíl? Ibá zogot basa alem, ibá de asé boro muhaddes, háfeze hádis accíl. Hádisor ki accíl de? Eçé Kuranor háfez asé de, hádisor háfez uggúa asé né lamba ciya? Hádisor háfez beci muckil, kothin. Etolla uggúa háfez, mogor Abdullah bin Mubarak hoódde ibá hádisor ki de? Háfez, hoódde ibá eto boro alem, ibá eto boro Allar wali, eto boro Allar buzurgo. Hone hoódde? Ó hoijjar bouwe hoódde, eto lamba de Allar wali hoódde, ó maiyafua, añí zodi e hotágan hoói tui biccác zabi niya? Honnán? Allah Rabbul Alamin tuáñr cámi zibá hoijja ham goittó, ibare Rabbul Alamin Abdullah bin Mubarakottu bare dami jonnot diye, subhanallah. En hoile tui biccác zabi né? Maiyafuaré hoódde. Maiyafua hoódde, añí 100% biccác zaiyum. Hoódde kiyá biccác zai? Tor zamaittú engori gún ki asé de, ziyánor zoriya Abdullah bin Mubarakottu bare dami jonnot dile, tor zamaire tui biccác zai de, tor zamair bútore eto boro gún ki asé de, hoó sai. Eto lamba de maiyafua mor muhtaram buzurg dustó, Allar walire hoódde, ó Allar wali, añár zamai muhaddes no óileyo, añár zamai mufti sáb no óileyo, añár zamai de asé fokih sáb no óileyo, añár zamai alem no óileyo, mogor añár zamair bútore ekkán boro gún accíl, subhanallah. Ekkán ki accíl bóle de? Gún accíl. Hoódde yián ki? Añár zamaiye duanor mazé, hoijjar duanor mazé luwa baijjar, baijjar, baijjar. Zetór mazé Allahu Akbar ói, Allar awaz fúnibo, azanor awaz fúnibo, azanor awaz fúnonor fuáñti fuáñti, zendilla besto táibo tók, zendilla ham táibo tók, inore bad diyóre, uzu suza uzu banai mosóidot zaito. Añár zamair bútore gún yián accíl, Azan fúnonor fúañti fúañti ar duniyabi honó ki no goittó, ham no goittó. Ín bekkúnore bad diyóre hoçé golitoi, mosóit golitoi. Allah Rabbul Alamin añár zamair guniyanore Allah fosón gorí Abdullah bin Mubarakottu baré jonnot di no fare né, subhanallah. Etonor mazé maiyafuar dó maiyafua, añí de asé Abdullah bin Mubarakor zubanottú fúnni de, Allah Rabbul Alamin, tuáñr zamai muhaddes no óiliyo, tuáñr zamai oli no óiliyo, tuáñr zamai alem no óiliyo, Allah Rabbul Alamin, tuáñr zamaiye azan fúnonor fúañti fúañti mosóidot goi zai nomaz foitto de tolla, Allaye jonnotor mazé Abdullah bin Mubarakottu baré jonnotor dami jonnotor girós banaiyé. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi hoódde, Masud, fañs ottó nomaz hoódiyan thaimor uore fora, ze ottór mazé Allah foroz gorí diyé, thík thaimor uore nomaz foraiyan, duniyair mazé zedún amol asé, jihad gora hoó, hoj gora hoó, ín bekkúnottún baré barik amol, Allaye de fare de amol, Allaye muhabbot gore de amol, قال الصلاة على وقتها. Duniyair mazé zedún amol asé, ér bútore sobse barik amol nomazore thaimor uore foron. Subhanallah. Abdullah bin Masud hoódde, "Ya Rasulullah, thík asé, yián buzí faillám. Yar baade Allah dui lombor mazé ze ham goillé Allah razi ó, ze ham goillé Allah kúci ó, ya Rasulullah, amol yián ekká dahái do na." Amol yián ekká ki do? Dahái do. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Ó Masud, ek lombor mazé nomazore woktor uore adai goribi, dui lombor mazé Allare razi goitto mone hoór, Allar zodi adoijja bonda bointo mone hoór, nomazor baade duniyair mazé zedún barik amol asé, ér bútore nombor 2 mazé ki ói faron né? وبالوالدين إحسانا. Duniyair mazé zunor wasata loi duniyait aili, zunor wasata loi muhaddes bonili, zunor wasata loi mufti bonili, mastor bonili, hafiz sáb bonili, duainna bonili, sodor bonili, hafiz sáb bonili. Eilla maa bafe zodi kissú no zanileyo, maa bafore zodi siniyóre, maa bafore razi gorí faijjó de óile, Allah dui lombor mazé beci barik amol, eilla razi, Allah ham gore de loi beci razi ó. Tóile nomazor baade beci duniyair mazé zedún amol asé, ér bútore barik amol dui lombor mazé ki ze? Maa bafor ki gora? Maa bafor hédmot gora, maa bafor seba gora. Duniyair mazé zedún Allar woli asé, Allar woli ólor dua tuáñlla zedur powerful óibo. Mogor mor muhtaram buzurg dustó, kitabor mazé lekédde, tuáñr baf zodi kafer óileyo, tuáñr baf zodi zalem óileyo, tuáñr hókor mazé maa bafor dua, duniyair mazé basa basa Allar woli asé de, itarar duattún baré maa bafor dua beci powerful, subhanallah. Maa baf hoóde íba sobse boro fuzi endilla boro Allar woli óile ki ze? Maa baf. Mor muhtaram buzurg dustó, aziya duniyair mazé añára maa bafor hédmot gorír né, aziya de asé maa bafor hóbor girir né, aziya maa baf biyaram loi fori roiye, aziya de asé bondú bandób loi háir, aziya de asé biyaramma maa bafor hóbor no loir, maa bafor naformani gora, maa bafore duk diya, yián hoto boro guná hoi faro né? عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما قال عن النبي صلى الله عليه وسلم: الكبائر الإشراك بالله. Cirik guná yián beci dhoóñr guná, kobira guná ólor bútore cirik guná ki guná bolo ze? Kobira guná. Dui lombor mazé formadde والعاق, maa bafor sáte naformani gora, maa bafore duk diya, maa bafore hoctó diya, maa bafor hóbor no lowa. Allar nobi formadde yián beci dhoóñr kobira guná. Yián óilde beci ki? Kobira guná. Etolla Allah Rabbul Alaminor ek nombor faisala, ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Háyate zetodin basi tákiyum, etodin foijjonto bondegi har gora foribo? Allar gora foribo, yián har faisala? Mufti honna Allah, Allar fotuwa, zetodin duniyair mazé táiba, etodin Rabbul Alaminor bondegi gora foribo. Dui lombor mazé zetodin táibi, etodin maa bafor hédmot gori. Allar nobi formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هما جنتك ونارك. Allar nobir faisala, Allar nobi hoódde ma baf ókkol tolla jonnot, ar noóile jahannam. Ma bafore zodi hédmot gorí, ma bafore razi rakí duniyattú zai faijjós dé óile jonnotor sáldiget fabi. Zodi ma bafore naraz gorí, ma bafore duk diyós dé óile, ma bafor hóbor no lós dé óile, wa naruka. Allar nobi hoódde, ei yián jahannam zaibolla tuáñlla zoriya. Ma bafor naformani gora, ma bafor hóbor no luwa, yián óilde fuzziyán dólla jahannamot zonor ekkán ki tiket, nauzubillahi min zalik. Etolla añár muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamin cúde ma bafor hédmot no, Allar Rosul hoódde, añáráre gorib banaiyé Allah, hóc goittó zai farir né ze? Hé hóra baze hóc goittó zaidde zai farir né? Kintu añára dine illa 1 kuthi hóc gore na, 1 kuthi zodi hóc goittó sai, Allah 1 kuthi hócor de umra sóab añárar góror maze raái diye, subhanallah. Hoçé raái diye ze? Góror maze. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formar, "Ma min waladin barrin yanzuru ila walidayhi nazrata rahmatin illa kataballahu lahu bikulli nazratin hajjatan mabrura." Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formar de, duniyair maze zodi honó uggwá fuaye, honó uggwá maiyaye nizor bafor de mare zodi muhabbotor nozore saiye de óile, nizor ma bafor kiyór nozore? Yara guarai sai né, dolla ban sai né, naki muhabbotor nozore sai de? Kiyá hoó ze, ma bafore ki dómki diyóre sai naki muhabbot gorí sai de? Mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi formar de, ze honó uggwá fuzziyán de nizor ma bafore zodi muhabbotor nozore saiye de óile, Allah Rabbul Alamin e saiye de yiánor bodolat Allah bole fua ibar amolnamar maze hócor de umra sóab dibo, subhanallah. Ma bafore muhabbotor nozore saile Allaye fuzziyán unor amolnamar maze kobul óiya hócor de umra sóab de, subhanallah. Ek sahabi rodiyallahu taala anhu zallar de, "Ya Rasulallah, wa in nazara kulla yawmin mi'ata marra." Ya Rasulallah, añí zodi añár bafor de mare 100 bar sai de óile muhabbotor nozore, ador gorí hobar sai de, 100 bar sai de óile Allah añáre 100 hócor de umra sóab dibo niki? Allar nobi formar de, "Ó mor sahabi, 100 bar no, 1 kuthi bar zodi tor bafor de mare ek dinor maze zodi rahamotor nozore saiye de óile, muhabbot gorí saiye de óile, Allah Rabbul Alamin 100 bole hócor de umra sóab dan goribo, subhanallah." Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allar ek nombor faisala, zetodin añára duniyair maze basi tákiyum, etodin har ebadot goriyum, har goriyum de? Nomaz hotodin foriyum? Zetodin no mori, etodin foriyum naki aijja din foijjonto? Yar dui nombor faisala óilde, ma baf zodi hayat asé de óile, ma bafor de asé hédmot more foijjonto goriyum. Ma baf zodi duniyattú giyé de óile, ma bafolla nek amol gorí gorí, ma bafore hoboror maze cánti diyum. Fuzziyán de zodi duniyair maze guná gorer de óile, naformani gorer de óile, zuwa kélar de óile, sokka kélar de óile, gúc hár de óile, zena gorer de óile, in bole bekkúnor tela hoboror maze ma bafor hoborot zai foóñse goi. Nek amol goille nek amol foóñse, bura amol goille ma bafore ki foóñse? Bura amol foóñse. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi sallallahu alaihi wasallam ottú ma bafor hédmot gora yián hoto boro ekkán unca ebadot sóiya. Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dorbaror maze ek din, ja'a rajulun ilan nabi sallallahu alaihi wasallam fasta'zanahu. Ek sahabi aiyóre Rosulore hoódde, "Ya Rosulallah, añáttu jihadot zaiyóre ekkán mujahid bointo mone hoór, añáttu jihadot zaibolla mone hoór, mogor añár góror maze." Allar nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Ya Rosulallah, añáttu mujahid bonibolla hoór, añáttu de asé cóhid óibolla mone hoór." Allar nobi hoódde, "Mor sahabi, góror maze ahayyun walidaka, tuáñr ma baf zinda asé né?" Allar Rosule hoódde, "Tuáñr ma baf zinda asé né?" Hoódde, "Ya Rosulallah, asé." Allar nobi formadde, "Fafihima fajahid." Tottú jihador moidanot zai mujahid banano foribo. Ma baf asé de óile, ma bafor hédmot gorer de óile, ma bafor zodi seba zotton gorer de óile, Allah Rabbul Alamin toré de asé jihador maze jihador sóab dibo, subhanallah. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Abdullah bin Masud hoódde, ek nombor barik amol nomazor woktor uore fora, dui nombor Allah razi óde amol ma bafor loi ki gora? bálai gorá, maa bafor hédmot gorá. Tin lombor mazé hoódde, ya Rosulallah, قلت ثم أي؟ Tin lombor mazé Rosule hoódde, قال الجهاد في سبيل الله. Allar rastar mazé jihad gorá, yián tin lombor mazé barik amol, subhanallah. Tóile añára duniyair mazé zedún amol goijjum, ere bútore Allare razi goittó saile ek lombor amol añárattú ki gorá foribó? Nomazore kiyór uore fora foribó? Woktor uore fora foribó. Yar baade zodi Allare razi goittó mone hoó, Allah Rabbul Alamine ze maa bafor maiddome añárare duniyai deháiye, e maa bafunor ki gorá foribó ze? Hédmot gorá foribó, maa bafunore razi raká foribó, maa bafore dase duk no diya foribó, maa bafore zulum no gorá foribó, maa bafore hocto no diya foribó. Ehón bortoman soledde somazor mazé maa bafore maredde foijjonto rekod asé né nai ze? Etolla añár muhtaram buzurg dustó, Allar nobi formadde tin kisima maincólla jonnot haram. Ere bútore ek nombor, ziba maa bafor naformani gore, ítaralla ki haram ze? Jonnot haram. Dui lombor mazé, ek lombor mazé mudminul khamar, nica háde, gaza háde, tablet háde ítaralla. Dui lombor mazé maa bafor zara naformani gore, maa bafor naformani gore, Allah jonnot haram gori diye. Etolla añár muhtaram buzurg dustó, Allah pakor ek lombor faisala, añára zetodin así etodin tóile Allah pakor bondogi goribar zonno incaallah. Allah añára beggúnore ta hayat Allah pakor bondogi goribálla Allah toufik dan gorouk. Yar fore de asé nizor maa bafor añára incaallah hayat asé de óile maa bafor hédmot goijjum, maa bafore razi rakibálla cesta goijjum. Mori giyói de óile nek amol gori gori maa bafore razi goribar zonno Allah Rabbul Alamine añárare e Allar e diyan faisala mani duniyattún zaibálla toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.